Lakini kuni ati Ameru na asiasa bamwe nindi ibambiritie mutaratara uyu uthurania bwa saini kenda thirikari ya mbunge ya Meru yonthe ithire ikibunjawa na tucoka ndebene. Bakiaria akari baugite nkuchanio cia MCAs na kinya ngavana ni kureta nthoni na kinya ibo Meru na gutuma kinya witi na mbere bukethira bukiura na kuna indi tubatire kwithira Meru baicoka ndebene na uchala atongeria baberu. Na Tiania. Nyuma ya ntuku ya oro, MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru kulukia rwari rwa kwingata ngavana wa Meru Faith Kawira Mwangaza akari mwanya mwanya. Nabo ya bao bantu ambao Igembe ibaituritie kuria mutongoria wa mugongo Daitari William Ruto ukumila ati ati na kubunja mbunge ya kaunti ya Meru ni untu yeka buru Kawira akumenerwa kuo. Batu twina iromba rinene twitikirue, bete ndebene, twacokania na ringi twone utukethia nontu Meru ikuthira, uti miendeleo tukona batwi. Tukuromba mtukufu Rais William Samoei Ruto, nenkerwa barua, saina, antu beye, batu wananchi, kethira ni twabwithirie makosa, twi tayari kumaka kieri buyaru, kenda tumenye utara muntu uria utitite ndwene. Iu nio answer iria tukwenda maana, tutikwenda solution ingi. Lawrence Mutwiri kinya we kuuma Tiania akiwata mbaru bo na ari uria ukuuga we nambiritie kuthurania iroro bio kulukia rwaria ruu nikenda rwakinyira Rais William Ruto. Inkuromba Ameru bwinthe ba Igembe, Ameru bwinthe ba Tiania, Ameru bwinthe ba Imenti, ti signature nkwanjiria ndi Laure, urakwenda umburie kiuria na mburie. Kinya koti ngaita mbu representite ndi petitioner, kuuga twiukie signature twinthe. Assembly ya Meru ni yane yonthe. Ni ingwe. Ruto baba inga assembly ya Meru ii. Na uremwa kuinga ri, watilaga wira endelee kibindi kiawe kithire. Watilaga wira umukarie kimang'ang'ia kibindi kiawe kithire. Na abunge akiambiria kuthurania irore bi kiri akuru ba kanju Njuri Ncheke o amwe na athinjiri ba Murungu kauntine ya Meru. Nkwenda kuuga inya bo twariaria mono twona ibukwenda kutumira mbia. Nontu baa bongosete murandi uyu batina mbia. Na utiwe tukarea usaina tubwelenka busaine. Tukelenka Njuri Ncheke ikulukire nthuki mbithi. Twiyene yauria Kimiru, twinge assembly. Tukelenka Njuri Ncheke, ona mapastors aa, nontu wana bukwingia assembly. Iwe ntikwona kirarire buraine oro. Na bwikatika. Kwina kirarire kuria buraina oro bwikatika. Na bukiuga anga Kawira akae namna gani, bukinara Kawira kirarire na imwekuru. Inkwenda kuuga ni utoni uria ndaibware abo babangite. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Kelvin Kimathi.